Kuli mtundu wina omwe anthu ambiri a mtunduwu amabadwa ndi zala ziwiri zokha za myendo muja akhalira ostrich, ndipo ene akewo akafunsidwa ati kalero inu ndi ine tisanabadwe kunatumizidwa ma ostrich amenewa kuchokera kumwamba ndipo anakhala malo amodzi ndi azimayi am'muzimu n'chifukwa chake ana obadwa amabadwa ndi zala ziwiri ngati ostrich. Anthu awawa ndi ndani? N'chifukwa chenicheni ndi chani chomwe amabadwira ndi zala ziwiri chonchi? Nanga moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera motani? Ndine Dean Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife kuti anthu adziwe zomwe inu mukugulisazo. Mtunduwu umatchedwa vodoma. Kwambiri umapezeka ku dera lina lotchedwa Kanyemba m'dziko la Zimbabwe. Anthu awawa amabadwa zabwinobwino muja momwe inu ndine timabadwira, koma ambiri amapezeka kuti ali ndi zala ziwiri zokha za myendo, ndipo muzikhulupiriro zawo amati zaka 1000 zapitazo kunatumizidwa ma ostrich omwe anadzasewera phada ndi azimayi am'muzimu, ndipo kuchokera pamenepa ana ambiri anayamba kubadwa azala ziwiri zokha za myendo. Samva kuwawa kena kulikonse, ndipo iwo amati uwu si ulumali koma chibadwa. Koma mukafukufuku olondola ndiokuti ngakhale anthu awawa samva kupweteka kwina kulikonse, koma iyi ndi nthenda ya zachipatala yotchedwa electrodactyly yomwe imapangisa munthu kusamera zala zake zitatu zapakatizi m'mapazimu, ndipo nthenda iyi ndiyongopasirana pakubadwa kuchokera m'majinsi ngati muja momwe timapasirana dazi. Bambo ngati analibe dazi, ana onso kumatha sisi pamutupa. Ndipo mukafukufuku wina ndi wakuti anthu awawa ali kumudzi kwambiri ndipo atalikana ndi madera ena omwe aliko, choncho amakwatirana okhaokha. Ndi electrodactyly syndrome m'muziwu nkumakula ndi syndrome imeneyi. Ndipo zaka zina zake kumbuyoku boma linazatenga anthu angapo aderali nkuwasiyanisa nkukawasiya kutali kuti akakwatirane ndi anthu abwinobwino kumeneko kuti mwina syndrome imeneyi pakutha pa zaka nkumasungunuka. Ndipo pofika chaka chino syndrome imeneyi imaoneka kuti inayamba kuchepa chiwerengero kukamba za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndiye ndiwokondwa kamba kuti anthu amapazi a ostrich amenewa amatha kupanga zilizonse zomwe inu ndine mungachite ndi phazi lanu, ngati kuthamanga, kukwera mitengo, komanso kukankha chikopa katiti. Natu nkutheka mukusausika ndi matenda mthupi mwanu, ma-ulcers, kuotcha mapazi, simukubereka, mumagwa khunyu, matenda opatsirana pabeli, BP, sugar, zokandakanda ndi zina zambiri. Kulitu dokotala mbambande yemwe amakuchizani kuchokera m'mahebo achikuda, amathandiza matenda osiyanasiyana malinga ndi mmene inu mukumvera. Iwowa amathandiza komanso kutumiza mankhwala dera lina lililonse komanso m'mayiko osiyanasiyana. Musazengereze, ayimbireni pa 09950995383 akuyankheni mafunso omwe inu muli nawo. Osayiwala kupanga share anthu awawa a vodoma.